Nyob kiag hu koj xwb, koj txiv mus koj li. Koj tsis paub tias yog thaum kib no yog nws ntxhua koj los kuv mus, koj tsis paub tias nws ntxhua koj no. Hais los tsis txais hlais kho li. Yuav mus yus hais tau, yuav mus tau yus hais tau, yuav. Yog mus xwb tab yog tias mus los tsis muaj tsiaj ces mus tau thiab, es yog nws txhais tsiaj los mas mus tau thiab mas. Yog txhais tus muaj tsiaj, tab sis kiag ntawm no koj hais kiag 15 vam no, thaum koj nws tshuab pes tsawg vam nyob hauv ntej xwb. Kiag 15 vam, txog kiag koj kiag 20 20 tab kiag na, muaj cov tas kuv 15 vam na. Tuag los tswv saud tuag nti nyij mov xwb ne. Saib peb tus nyaaj mus yuav tau tus txwb yau los mas na has, muab ua tso na.